Bagaimana jika ada yang batuk sembarangan? Perlu kita ketahui, saat kita bersin akan memercikan ribuan hingga jutaan partikel bakteri penyakit. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk, agar kita tidak menyebarkan penyakit di sekitar kita. Saat batuk dan bersin tutuplah mulut menggunakan tisu. Jika lupa membawa tisu, tutuplah mulut menggunakan lengan atas baju. Bila batuk berlanjut, gunakan masker. Tisu dan masker yang telah digunakan untuk batuk dan bersin jangan lupa dibuang ke tempat sampah. Setelah melakukan etika batuk, jangan lupa membersihkan tangan menggunakan sabun dan air mengalir atau cairan berbasis alkohol. Selain menerapkan etika batuk, gunakan masker saat keluar rumah. Mengapa menggunakan masker sangat penting? Karena masker akan menyaring debu dan partikel di udara. Juga untuk melindungi kita dari penyakit paru-paru, seperti tuberkulosis. Demikian informasi tentang etika batuk, semoga bermanfaat.